Vinnur, tók smá tíma að svona, þið voru undir bara svo lengi og náðu að svona stíga skrefið fram yfir þá í þriðja leikhluta og svona náðu að sigla þessu þrátt fyrir svona, já, ef að segja áhugaverðar ákvarðanatökur á köflum í lokin sóknarlega, en tvö anna lifandi turnover á síðustu tveim mínútunum til dæmis. Já, ég meina, fyrir mig bara hörkuleikur, tveimur tveggja liða sem eru að berjast hart fyrir hvern einustu leik og hartaliðið er búin að vera bara löngum köflum í leikinu bara virkilega flottir. Þannig að það er eitthvað langt frá því að við höfum að spila bara innan leik haldið þegar við varum í einhverju dauðafæri innan leik, sko. Þannig að, en mér fannst á köflum, við sýndum á köflum að hvað við getum, en ómikið að tapa boltum og svona varnar erurum í ákveðnum hlutum sem við búin að tala en held ég bara fyrst og fremst gríðilega ánægðan á sigrinum. Það kemur flott innkoma frá Astori eða bekknum, setur þarna fjóra þrista í rauð í fyrirháleik. Bara mjög smekklega gert, svo kom hann Oddur aðeins inn og líka. Það var meðvitað að nota bekkinn svolítið meira því að sá Kristó var kannski ekki alveg upp á tíu. Já, ég veist, þetta er mikið að leikjum og það er erfitt fyrir þess að stráka að geta sanna sig að því að það er fáar æfingar. Þannig að það er líka góði karakter, þetta er svona stráka sem að leggja sig allt fram í öllu sem að félagið gerir og mér þykir rosalega vænt um það sem er að gera. En auðvitað líka eru fínir körfboltamenn og það er svona kannski, meðan það er ekki nógu mikið sjálfstraust í liðinu, þá er erfiðara að rótura liðinu mikið, en mér fannst Oddur komið flottan kraft inn og náttúrulega Ástór með góða innkomu, Bensi hefur komið áður með góða innkomu, Illugi hefur komið áður með góða innkomu, Finnur allir stígu vel upp inn á þegar Kristó dettur út, þannig að heilt yfir held ég, þú veist, það býr meira í þessu liði heldur en á að sína og það er okkar verkefni að eita því á hann. Já, hérna, svo finnst ég að missa. Viða! Já, hérna, kannski, ég segja síðustu, Pavel, eitt skot í síðasta leik, aðeins hækir í síðar í dag, gott. Já, við erum búin að spila svona eins og að það geti engin leikmæri liðinu kasta boltanum ofan í körfuna að einhver færi, sko, við finnum alltaf að skora allt undir körfunni. Og mér fannst Höftur gerir vel í því að þétta mikið kringum körfuna, en það var kannski bara Ástór sem setti tóninn í því að stíga upp og bara stíga inn og taka þessi skot fyrir utan. Við verðum að, við getum ekki alltaf bara alltaf að skrifta einhverju hluti þannig að við fáum einhver dauða fyrir undir körfunni. Liðin á Íslandi eru bara það góð og skáting eru það gott og bara þarfum að taka bara þessum tók, það kemur og mér fannst að gera það vel í þetta.